on! Dewch i ddysgu tafodiaith bert ein hardal ni. Cymopan. Bryddig, mae sy'n cymopan ma chi, neu baswch chi byth ar tygau chi. Strab. Mae hwn yn real strab. Sgwta. Oi, stopa sgwrca yna! Slabyn. Slabyn o foi yw Henry Richard. Metro. Pwy yw hwn? Enwys yn metro o ysgol. Damskin. Ti'n y damskin ar yn ffodir? Trwco. Wel, drychwch wir. Mae y pennaeth ar gofalwr wedi trwco'i swyddi. Jaco. Wel, drychwch ar rhain dosbarth brefi yn jacos reit yn yr hael. Carlibons. Drian aloes, cwbl garlibons ar y llawr. Mae'r prif ddisgyblion yma'n bicdan o hyd. Willy Bowan. Pwy sydd wedi gael ei dal yn Willy Bowan yn y tai bach? Nôl i'r dosbarth. O, Mr Bonner bach, gormod o bwysau o lawer i chi. Nawr, mae sgrwb dachyn. Mae Mr Williams yn cael ei bantan ar ei feic eto. Danto. Mae rhaid i chi ysgrifennu stori. Mae blwyddyn 7 wedi danto. Pantso! Mae blwyddyn 10 yn pantso gyda'i gwaith celf. A pantso. A pantso. Trangwn. Mae troli Mrs Rosser yn llawn trangwn. Tampan. Mae Miss Jones yn tampan ar ôl colli'r gêm. Browlan. Mae blwyddyn 2 yn browlan a browlan a browlan ar y iard. Lapswchan. Pwy mae Mr Bonzel ar lapswchan wrth y gat? Gwell trafodiaeth bert na bratiaeth gyfleus. Shwmae. Shwmae. Ar ei bennau wyneb yn y bryd. Shwmae! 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 Iawn, ond mae'r criw ar gôl. Rhywle yn y dre, wyt ti'n jyst hyfryd. Dwed o beth sy'n poen i ti.